Siga levu nikua, vei kemuni na sara live tiko mai, keirau na vakarau veitalanoa tiko vata kei na noda vulagi o marama ni ovisa Emma Bolatolu ena siga levu vinaka nikua. Namaka mai dua na gauna lekaleka ga qo. 7811. FNPF, securing your future. Vinaka, keirau vakabula tiko vei kemuni na wekada ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua. Keirau vakabauta ni osooso tiko ena vuku ni veiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa o Mister Donu, Inspector Donu. Ka vakabauta ni tiko sara beka mai Rakiraki ena gauna oqo ena vuku ni veitalai ena tabacakacaka ni ovisa, ena nodra qaravi na lewe ni vanua mai na yasayasa vaka-Ra, ena kena vunautaki tiko ga na ituvatuva, kei na veikawakawa mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa ena gauna oqo. Ia, au sa dua na ka noqu marau ni siga levu nikua, dina ni sega ni yaco mai na noda vulagi sureti, Miss Inspector Donu, ka ni marau ni mai noda vulagi tiko ena siga levu nikua, marama ni ovisa Emma Bolatolu, veiqaravi tiko ena Juvenile Bureau. Vakabauta ni vuqa vei keda eda na rogoca tiko vakadua beka se qai mate ni gauna se qai sevu beka ni gauna, meda na rogoca kina na tabana oqo na Juvenile Bureau ena tabacakacaka ni ovisa. Ni bera ya, i marama ni ovisa, Emma, au na kerei kemuni mada ga mo ni vakamacala tiko kemuni mada ga vakalekaleka ni marama ni cei, vata kei na tabana ni veiqaravi kina. Vinaka vakalevu, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veisureti e gole tiko yani ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, ka keitou kalougata vakalevu na tabana au veiqaravi kina, ni au kila ni qo sa qai kena imatai ni noqu mai vakaitavi ena nodatou siteseni. Au kila e sega tale ga ni vakacalaka, sa vakavinavinaka tiko ena veikacivi ni tabacakacaka vei Turaga Ovisa Donu, ka rawa kina niu gole mai meu mai, meda mai veitalanoa kina ena vuku ni so na ulutaga e tiko meda na veitalanoa kina ena siga levu edaidai. O yau, me vaka o ni sa vakamacalataka oti, na yacaqu o Emma Bolatolu, au marama ni Drauvalu, Totoya mai Lau, au vakawati ena koro Mavana, Vanuabalavu. Ka sa yabaki 19 tiko qo na noqu lewena tiko na tabacakacaka ni ovisa. Keirau a curu vata tale ga na tabacakacaka ni ovisa vata kei Turaga Ovisa Donu. Sa dina. Oi, totoka. Vaka ga e tu ena loma ni studio qo, Mister Donu, ena siga levu nikua. Mai marama tau, mai. Sa donu. Na tabana ga au veiqaravi kina. Vei keda na vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Au kila ni o ni sa vakaraitaka oti tiko. Ni so beka vei keda, vuqa sara vei keda e sega tiko ni kila ni tiko e dua na tabana e loma ni tabacakacaka ni ovisa e raica se qaravi ira vakatabakidua ira na luveda era basulawa. Se sa laurai tiko beka e so na vakatakilakila ni ra na rawa ni lai basuka na lawa ka ra rawa ni yaco sara na mataveilewai. Qo na tabana au veiqaravi kina o yau. Ka sa didia tale tiko ga na nona tiko na tabana oqo ena loma ni noda vanua. Tauyavu na tabana oqo ena 1979. Sa qai mai vakadeitaki tale ena 2003. Sega ni kena ibalebale yani a mai yali na tabana oqo. A tiko ga ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, ia a mai tiko ena CID branch. Mai na 2003 sa qai vakalesui lesu tale mai kina na tabana oqo. Ni laurai ni na nodra, na kena tubu cake beka na nodra vakaitavitaki ira na luveda ena kena basuki na lawa ni noda vanua. Ena ravi tiko vakabibi na noda veitalanoa nikua ena vuku ni kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki ena veika tale eso era mai curiti tu kina na luveda kei na veika o ni sa vakaraitaka tiko, me baleta na nodra cavuikalawa na luveda kei na kena laurai ni rawa ni ra laki tini ena kena basuki na lawa. Ni bera mada ga daru tara tiko mada ga vakacaca na veika eso sa tiko na noda vanua na gauna oqo, ni bera mada ga vakalekaleka, marama ni ovisa, na nomuni bula cake mai vaka e dua na gone, kei na nomuni sa mai tu ena tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni tutu cecere ni marama ni ovisa na gauna oqo. Na cava na veisau ni sa raica vei, na gauna ya, na gauna ni gone kina vata kei ira na luveda na gauna oqo? Na vakalevu, Atu, na sega ni rawa ni dua e vakua ni sega na veisau. Eda sa raica, da vakadinadinataka na veisau sa lako tiko ena gauna oqo. O keda ga na taba eda sa bula donu ena gauna oqo, meda lako vata kei na veisau. Dina sara. Ka da kauti keda yani vakaveivolekati kei na veisau sa yaco tiko. Au kila na nomuni taro me baleta na noda tubu cake mai, sa mai yaco tiko na veiveisau ena gauna oqo. Vei au sa dua sara na veisau levu. Vei keda na veitomani tiko mai ena siga levu edaidai, au kila ni da na vakadinadinataka taucoko na veisau sa yaco tiko ena noda vanua. Vei au e dua na, ena veigauna kece na neitou tabana e dau lako ena dua na workshop beka, dua na vuli me keitou dau lai vakaitavi kina, e dau ulutaga tu ga na neitou vakaitavi, se na presentation na Shaping the Future. Sa yabaki 10 vakadua na neitou dau vakayagataka tu ga. Dina e dau mai veiveisau tiko na ka keitou dau veitalanoa kina. Io, e dau neitou ulutaga tudei tu ga. Io. Na Shaping the Future ni keitou kila tiko se keitou mai veitalanoa ena siteseni vaka na retio, se na TV, io, se na veivanua keimami goleva yani na tabacakacaka ni ovisa, ena veirikawakawa beka. Ia, e uma tiko ni vanua keitou vinakata tiko me keitou yacova ena kena vakasaututaki se vakataucokotaki na noda vanua. Donu vinaka, ia. Donu sara na dewa sara se vakadodonu ena vuku ni nodra vakayagataka na luveda na waigaga ni veivakamatenitaki. Vakabauta ni sega ni dua ena vulagi kina, sa da rogoca na kena italanoa ena sala ni kakaburaki na Viti FM, vakadewataki ena fijivillage.com, ena kena sa vakadinadinataki nodra sa sema tiko na luveda ena kena vakayagataki, se na sega wale ga ni vakayagataki, ena kena, io, nodra vakayagataki kei na nodra vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Dou, cava na nomu rai ena vuku ni dua na ulutaga rabailevu oqo, sega wale ga ena noda vanua, ena noda vuravura sara mada ga, ko na vosa oqo na poverty. Na poverty. Rawa mada na vakamacala kina, e cava e sema na poverty kei na nodra malele na luveda ena kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki? Vinaka vakalevu Atu. Au kila ni dua na ulutaga rabailevu daru sa mai tara tiko oqo. Io. Vei ira na luveda, laurai tiko na nodra sa vakayagataka se ra vakayagataki ena kena veikauyaki na waigaga ni veivakamatenitaki. Eda raica na retio, da sarava ena TV, ka da raica sara mada ga e matada. Io. Oqo me vaka na kena mada ga na glue. Ena noda veitolo ni gaunisala da sa na raici ira na luveda ena nodra vakayagataka na glue. Ka wili kina na marijuana, so vei ira era sa kune ena nodra vakayagataki. Io. Me ra gaunisala ni vakadewataki ni marijuana. E so vei ira exploit-taki. Sa ra exploit-taki. E so vei ira era sa laurai ni ra kauta sara mai koronivuli. Qo sa tiko kina na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa. Me vaka vakaraitaka tiko na neitou ulutaga levu na Shaping the Future. E? Keda vinakata e dua na Viti vinaka ena siga ni mataka, e dodonu meda sa cakacaka sara ga vakatotolo. Io. Kua tale ni da qai vakamalua, keda meda veitauriligataka vata. Io. Na kena valuti na waigaga ni veivakamatenitaki vakauasivi vei ira na luveda. Marama ni ovisa, Ema, ni nomuni tukuna tiko meda sa veitauriligataka vata, na cava ni vakaibalebaletaka, ni vakaibalebaletaka vei cei? Na noda veitauriligataka vata. Na noda veitauriligataka vata, qo sega wale ga ni neitou itavi ga na tabana ni ovisa. Dina sara. Au kila ni sa tiko kece kina na noda itavi, me vaka tale na veitabana tale ni matanitu. Itubutubu. Na itubutubu. Rawa beka ni datou na mai veitalanoa tiko i ke. Io. Se o keitou gole tiko yani koronivuli, na lai vunautaka tiko. Vaka au turi visa donu na nona lako tiko qori Rakiraki. Io. Lai vunau tiko beka vei iratou mai Rakiraki ena tabana ni ulutaga levu daru veitalanoa tiko kina oqo. Io. Io, e tiko na kauwai, kevaka e sega ni vinaka tiko na veituberi mai vale. E rawa ni na vinaka tiko na veituberi mai vale. Io. So na gauna e yaga me na qai laurai tiko na nodra dau, me vaka beka na noda dau wanonova tiko na itubutubu na noda itavi. Na so na gauna e vinaka tiko na veituberi mai vale. Io. Io, ena loma ni nona lako tiko ko na gone qo ki koronivuli, mai vale ki koronivuli, eda sega ni kila tiko. Dina sara. Dodonu me tiko kina na noda ikauwai. Au lesuva mada ga vakalekaleka na nomu taro me baleta na kena sema tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Io. Ki na ulutaga levu na dravudravua beka. Io. Vei keitou, na kisi keitou dau ke yaco mai ki na valenivolavola, e laurai ni o ira na gone ko era dau basuka na lawa. Io. E tiko kina na itavi levu koya sega tiko beka ni sotavi na gagadre ni koya na gone. Na gagadre qo au na rawa ni vakamacalataka i ke na nona kana, na nona vakaisulutaki, sega beka ni taucoko na ka me baleti koya na gone. Koya rawa ni na lai gagadre kina koya na gone me lai vakatovotovotaka se lai basuka sara na lawa. Taumada kevaka e sa raica tiko beka o koya na gone na lunch kei nona friend mai koronivuli. Donu. Ni sega ni taucoko tiko na ka e soli mai vei koya i vale. Ia. Sa na via tiko vei koya na gagadre me na lai butako vakasigalevu. E tekivu ga na ka lalai. Vakatale ga kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Dina sara. Ena tekivu ga na ka lailai. Keitou sa dau vunautaka tiko, o yau mada ga au sa dau vakabibitaka tiko. E sega wale ga niu mai vosa tiko oqo. Ia. Me baleta meu mai veivakasalataki tiko ga. O yau sara ga vakaiyau, au saga meu bulataka vei iratou mada ga na noqu isolisoli mai vale. Dina sara. Dua qo. Me liu sara tiko ga o keda. Me liu sara tiko ga o keda. Dua qo na noda dau talai ira na luveda me ra lai voli suki, se me ra lai voli jibi, se na tavako. Io. E tekivu tiko ga na ka lailai. Sa na lakolako ga, sa na lai matau mai vei koya na gone na nona dau talai tiko me lai volia mai na ka vaqo. Io. Ia vei ira na luveda sa ra laurai tale ga na oti na COVID-19 to 2021. Io. Laurai ni ira na luveda era sa kauta tale ga na suki koronivuli. Sa ra lai ia sara tu ga mai na vakatavako suki mai koronivuli. Qo vei ira na luveda era tiko ena kalasi ra, ena primary. Ena primary school qo? Ena primary qo, ko nitou sa veitalanoa tiko kina qo. Sa tiko kina na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa. E rabailevu sara na vuravura ni waigaga ni veivakamatenitaki, ia tou tekivu mada ga vei koya e da volitaka tiko mada ga qo ena sitoa. Io. Qo ko na suki, ko na BH10. Koya ko da rawa ni da tekivu mada ga i kea. Ni sa na matau tiko na noda dau talai ira na luveda. Io. Vua na suki se na tavako, koya na gone sa na lakolako tiko sa na kila qo. Au tovolea mada na, au tovolea mada. Vakacava tu beka? Au via vakatovotovoletaka, e caka tiko mada vakacava na ka qo. Io. Au mata ni na raica o koya ni so na gauna o keda, keda na qase, ni da sa dau curuma tiko na keda suki se tavako, sa da qai biuta tiko mai tuba na kubou, sa qai rairai vinaka tiko mai ko na kubou ya. Io. Tabe tiko ko na gone raici iko tiko ni o ia tiko na vakatavako. Au kila ni tiko kina na noda kauwai, so beka vei keda da na veitomani tiko mai na siga levu nikua. Io. Ni na sega beka tiko ni na via veitokoni. Io. Ena noqu tukuna tiko yani qo. Io. Na vakatavako, na suki. Ia qo sara ga na itekitekivu, na idewadewa sara ga ni nona via vakatovotovotaka o ira na luveda. Dina sara. Na nodra vakayagataka na vakatavako. Dua tale ka ni via vakaraitaka ena vuku ni tikina? Au kila ni tiko tale e dua na ka au via vakaraitaka tiko i ke, i Atu, na kena rawati na ilavo. So, kena rawati na ilavo. Na kena rawati na ilavo. Ena nodra vakayagataki, se ra vakayagataka na gone. Io. Na nodra lai vakaitavitaki ira ena volitaki, se vakayagataki, se vakadewataki. Io. Na waigaga ni veivakamatenitaki qo na marijuana. Io. Baleta beka ni na rawa ni ra rau ilavo kina. Sa yaco tiko na noda vanua ya? Sa yaco tiko na noda vanua na ka qo. Kevaka beka e sega na spending mai vale, sega tiko beka na vakasigalevu. Io. Sa ra na raica tiko na gone so na iwalewale se na so na gaunisala. So na gaunisala, io. Me ra rau ilavo kina. Dina sara. So era rawa ni na nodra itovo ga vakagone. Me ra veimurimuri. Vakatovolea tu. Vakatovolea, me ra veimurimuritaka tu ga. Era sega tiko ni kila na titobu kei na rabailevu kei na kena vakadomobula na vanua era sa tekivu lakova tiko. Ena marama ni ovisa Emma, ena itukutuku tabaki ena fijivillage.com ena ikatini karua ni siga ni vula o Maji, e tabaki kina ni rua na gonevuli, rua na yabaki 17. Dua na gonevuli e Lautoka, vata kei na dua na gonevuli ena yasayasa vaka Nausori. Qo na high school qo, e? Ia, dua e kune vua na marijuana, dua e kune vua na cocaine. A sa laki kauwai sara kina vakalevu na iliuliu ni noda matanitu, na noda Prime Minister, Sitiveni Rabuka. Era sa tukuna kina me caka na spot check ena veikoronivuli. Kei na kena rawa ni laurai tale ga na kena rawa ni vakayacori na drug test vei ira na luveda ena veikoronivuli. Cava na nomu rai ena vuku ni tikina? Na vanua sa lai tiko kina, sa lai yaco kina na veika vakadomobula e tarai ira tiko na luveda. Na vakalevu, tou kila ni sega walega ni kauwai tiko na tabacakacaka ni ovisa. Sa kauwai sara tu ga kina na noda matanitu, vakauasivi na iliuliu ni noda matanitu, ena vuku ni nodra, ni sa laurai tiko vei ira na luveda na waigaga ni veivakamatenitaki me vaka au sa vakamacalataka oti tiko. Dina sara. Au kila ni da rogoca taucoko na kena lako mai na news beka. Io. Na tukutuku qori. E tiko na gaunisala e vakamuria na tabacakacaka ni ovisa kevaka e dua na gone e sa vakacalai vakalawa. Tiko na gaunisala keitou vakamuria. Ka dau lako kina na neitou cakavuli ena veisiteseni ovisa, vaka tale ga kina ena koronivuli ni vuli ovisa mai Nasova. Au kila ni koya na vanua sa vakarau ciciva tiko se vakanananu tiko beka kina na noda matanitu me baleta na spot check. E so na ka vaqo e dodonu me sa da na expect-taka tiko ni sa na rawa ni yaco mai. Io, ena tiko tale ga kina na bolebole. Bolebole levu vei keda na itubutubu, vaka tale ga kina vei ira na qasenivuli. Dina sara. Sa na lai rabailevu sara na nodra itavi na noda qasenivuli kevaka era sa na caka spot check tale ga. I liu ni era dau solia na bus card. Io. Na gauna mada lako mai kina na bus card, E dua tiko na gauna balavu na nodra vakatovotovotaka tiko na qasenivuli, se ra vakavulici tiko na luveda, me ra vakayagataka vakacava na bus card. Bus card, io. Ia qo tale ga ena tautauvata na vakasama qo, kevaka eda sa na yacova yani na vanua ya, me ra sa na spot check na luveda. Ia e dua na vanua, o yau na noqu vakasama, na noqu rai ga o yau qo. Ni na rairai vakaloloma kevaka o ira na luveda era na lai spot check taki e koronivuli. Dina sara. Baleta o ira na luveda era sega ni tautauvata. Era sega ni tautauvata. Io, era duidui, e? Era duidui. Io. So vei ira na luveda era duidui na background era lako mai kina, na vuvale era lako mai kina. Ena gauna ena yaco kina vei ira na tovo qo, era na rere. Io. Era na rere kevaka era spot check taki. Dina sara. I koronivuli. Ka na tiko beka kina na lalawa ni matanitu e dua na gaunisala eda na yacova beka yani. Io. Eda na yacova beka yani. Ena taura na gauna, ia ena lako tale ga kina e levu na kena veitalanoa. Io. Me na kakua ni ra veicoqacoqa na lawa. Me na kakua ni veicoqacoqa na lawa. Ena gauna keda sa na mani yaco ena stage ka vakamacalataki tiko qo. E vakabauta na vanua sa mucu kina noda vanua na gauna qo. Kevaka eda sega ni cakava kina e dua na ka, vakabibi na koronivuli taumada mai vale. Sa tu noda itavi, eda tukuna taucoko ni da lomana na noda vanua. Ia kevaka eda lomana na noda vanua, e dodonu me da lomani ira na noda isolisoli, baleta ira ga qo na keda isosomi ena veisiga ni mataka. Se cava na nomuni rai, marama ni ovisa? Dina taucoko, dina taucoko. Qori e dua na ivosavosa, e dua na ka e cava qo, vaka e mosi vei keda. E mosi vei keda. Na noda vanua. E mosi vei keda. Io. O yau mada, io, keu raica e dua na gone e moku, se u lako tiko i gaunisala, dua na ka yaco vei koya, sega beka ni luvequ, e tiko kina noqu kauwai. Se u na lako tiko na loma ni tolili se na lori, io, dina sara, keu raica e dua na gone biuta tiko mai tuba, io, na uluna mai na motoka, sa dau tiko sara tu ga kina na noqu kauwai. Kevaka eda vakalesuya mai na vakanananu ya, ni da raica e dua na gone, me da kauwaitaka me vaka ga e luvemu na gone ya. Dina sara. Ena qai ni rai rawarawa na noda veitauriligataka na kena valuti na waigaga ni veivakamatenitaki. E tiko na gaunisala eda rawa ni na taro vakasala kina. Io, dina sara. E? Na referral system e tiko. Da rawa ni taro vakasala kina kevaka eda sega ni kila na ka me da cakava vei ira mada ga na luveda. Dina, io. Se vei ira tale na gone era tiko tikiva na noda vale. Right, io. Se na vanua ni noda cakacaka. Keda rawa ni taro vakasala kevaka e tiko na lomatarotaro vei keda. Ni tiko ga ena vuku ni nodra nanumi na luveda ena nodra vukei. Basika tiko mai na noqu vakanananu ena siga levu nikua. Na kena sa mai kau laivi na, au vakabauta sa virikotori tu vakalawa na nodra dodonu na luveda, ni tabu mera moku. Vata kei na nodra vakavulici ga na luveda ena vuku ni vosa. Qai so na itubutubu sa ra dau tukuna, au sa oca mai na vosa vua na luvequ. Sa sega na veisau, sa vosa, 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 sa sega ga na veisau. Cava na nomu rai, e dodonu me curu tale ga mai kina na lotu ena vuku ni nodra sagai mera vukei na luveda ena vuku ni bula vakayalo? Dina taucoko qori, Atu, sa voleka tale mo tukuna na talatala. Dina taucoko qori, dina taucoko. Ni tukuna mai, ni tukuna mai. Dina taucoko qori na vakasama qori. Au kila na o ira na luveda. Io. Me vaka ni vakaraitaka tiko. E rabailevu na bula era qaravi kina. Dina sara. Sega wale ga ni ra tiko ga mai vale. Dina. Era lako mai koronivuli, era na lako i valenibula, era na lako tale ga ki valenilotu, ena duidui matalotu cava ga eda curuma, se da lewena, e vinaka na lotu, ena kena vakasama, na veika eda rogoca mai valenilotu. Au kila na noda veilotu kece, ena matalotu cava ga eda curuma, e dau vakabibitaki tu ga kina na nodra bula na luveda. Dina sara. Ia, e so tale na porokaramu e dau curu tiko loma ni noda lotu. Sa vaka lailai tale ga kina na noda gauna vata kei ira ga na luveda. Sa vaka ena via levu tale tu ga na noda gauna, io, na tubutubu, ena vuku ni lewa e virikotora tiko na veimatalotu cava ga eda curuma. Au sega ni tukuna i ke ni ca na lotu, Atu. E dua na gaunisala vinaka e rawa ni curuma na veitabana kece ga ni matanitu, se na tabana cava ga e veiqaravi vei ira na luveda. Io. Ena kena vakadewataki e so na itukutuku me rawa ni vinaka kina na iwalewale ni noda qaravi ira na luveda. Sa da na sega ni rawa ni vakatautauvatataka tiko na gauna da tubu kina o keda. Io. Vata kei na gauna era sa tubu kina na luveda. Vata kei na gauna qo. Sa via duidui, sa duidui sara ga vakalevu. Duidui vakalevu sara. Sa duidui vakalevu na gauna ya, e? Dina sara, dina sara. Vakabauta ya na bolebole vei keda na itubutubu. Na gauna eda nanuma tiko ga ni ra bula tiko na luveda, na gauna eda tubu cake mai kina, se da ka lalai kina. Ia, me da kidava tiko ni sa veisau ena, sa veisau sara vakalevu ena gauna qo. I marama na ovisa, Ema, se ena siga levu nikua. Cava na nomu rai ena vuku ni dua tale ga na ka kau nanuma ni sema ena kena Vagataki tiko vakawasoma na wai gaga ni veivakamatenitaki vei ira na luveda, ira na juvenile, e? Ena noda vanua ena gauna oqo. Ena kena vosa vakaperitania volai oqo, na lack of education. Lack of education. Ni vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Vinaka, tou kila ni rabailevu tiko na tabana o ni vakaraitaka tiko mai qori na lack of education. E sega wale ga vei ira na luveda, e rawa ni lack of education vei keda na itubutubu, va na vanua eda tiko kina, noda loma ni tiko. Ka sa gadrevi tiko kina vei ira na tabana, keda kila, ena vanua eda tiko kina, ena noda loma ni soqosoqo vakamarama beka, soqosoqo ni turaga, loma ni lotu. Kevaka eda kila e dua na vanua e rawa ni lako mai me ra mai vakayaco vuli beka ena loma ni noda lotu, se na loma ni tikotiko, e dua na gaunisala e rawa ni vakarabailevutaki kina na noda kila ka. Dina sara. Au vakabauta ni tukutuku bibi ya vei kemuni na itubutubu dau veisusu. Sa levu tu na veivuke mai na matanitu ena gauna oqo me baleti ira na luveda. Keda noda gauna, se da sauma na dui curucuru. E? So vei keda warai tu na vava, na vakasigalevu i koronivuli, na raisi ga, vakasuka, qai vata na kena ti, so ra gunu bele tu ga i koronivuli. Ia gauna oqo sa ra veisau na luveda, baleta ni na ka sa toso vata tu kina veika era nanuma na luveda ena noda bula voli ena vuravura oqo, ena siga levu nikua. Sa bibi kina me ra vakavulici na luveda, me ra vuli vakavinaka, me ra ni rarama na nodra rai. O vakauasivi tiko na yalomatua, na nodra digitaka na veika vinaka me baleti ira ena veisiga ni mataka, vata kei na nodra biuta laivi ka vakanadaku ena veika era kila ni na kauti ira ki na dua na vanua ena sega ni vinaka na nodra bula vata kei na nodra matavuvale ena veisiga ni mataka. Vakabauta na itavi, vakabauta ya na vanua e dodonu mo ni curu mai kina na itubutubu kei na dua na veisusu, e? Sa ka bibi tiko ga kina na noda wasea vakalevu na noda gauna vata kei ira na luveda ena veigauna taucoko sara. Ni ra suka ena yakavi, eda tarogi ira. Ni ra biubiu ena mataka lailai, eda vosa vakayaloqaqataki ira. Ni ra sotava na dredre, meda na vukei ira. Kevaka e dua na ka e tao tiko na nodra bula, se na via dredre me ra vakadewataka, meda vakayaloqaqataki ira ena noda gauna vakamatavuvale. Me ra dau tukuna na veika era lako curuma tu. Se cava na nomuni rai, marama ni ovisa? Dina taucoko qori, au kila ni a vakaraitaka tu mada na nodra dodonu na luveda. Na nodra dodonu na luveda, au kila ni dua na gauna sa oti, dua na ka na noda tukuna tiko qori na nodra dodonu. Sa rui levu na kena vakabibitaki tiko mai na nodra dodonu na luveda. Me cava beka rawa ni cakava na nodra dodonu na luveda? Rawa beka ni da na vakanakuitataki ira se sega? Dina, dina. Ena vuku ni vakasama ni nodra dodonu. Na tabana 41 ni noda constitution, e? Na yavu ni vakavulewa. Io. Na tabana 41. O na dodonu koya eda tukuna tiko qo ni ra kacivaka tiko na luveda, ya na noda itavi na itubutubu. E? Na nodra constitutional rights na gone, koya tiko na tabana 41. O koya tiko dau vaqo, o koya na gone, io, me vakaisulutaki, qo na nona basic needs. Io. Me kana ena kena gauna, me lako i valenibula. Sa dina. Kena balebale. Io. Na dodonu ya. O cei e dodonu me solia vei na gone na ka kece koya e tukuni tiko na tabana 41? O ira na luveda, se o ira na itubutubu dau ni veisusu? Dina sara. Au kila o keda na qase, o keda na tubutubu, e dodonu meda vakataucokotaka tiko na dodonu ni gone. Ka qai kuria mai na nodra dodonu mera lako i koronivuli. Dina sara. E? Dina sara. Me vaka au sa vakaraitaka oti tiko na vuli, na lack of education. Kevaka eda sega ni vakabibitaka mera lako i vuli na gone, ena sega ni rawa ni dua na vanua eda rawa ni tagutu vata kina, me vaka daru sa veitalanoa tiko kina na poverty. Dina sara. Se na valuti ni bula dravudravua. Ni da na sega ni vakaukauwataka se meda vakauqeti ira na luveda mera lako i vuli, ena mai cavuka koso tiko ga na rabailevu ni nodra rai. Dina sara. Baleta ni sega ni ra vakaukauwataki mera lako i vuli. E qo tale ga e dua na gaunisala se laurai e levu vei ira na luveda, era tu voli tu ga ena veisaqata, era sega ni lako ga i vuli. E tiko na lawa e rawa ni vauci keda na itubutubu, kevaka eda sega ni raica mo ira na luveda mera lako i vuli. E tiko na lawa e rawa ni vauci keda, e? Na vula sara, marama ni ovisa, vakabauta sa mai voleka ni tobo keda, roko so na gauna. Ena siga levu vinaka nikua. Sa vakacegu tiko na sotasota ni Koi Zones vei ira na luveda ena gauna oqo. Vakabauta qo na vanua e dau tiko kina na katuba. Ni nodra gole tiko kina eso ena sala butobuto. me ra vakayagataki kina na luveda ena kena vakau se na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Na zone sa vakayacori tiko ena veivanua eso ena noda vanua, ena veiwasewase eso era umani kina na luveda ena veikoronivuli, secondary school. Cava na nomudou itavi na tabana ni ovisa? Au vakabauta ni dou sa yadravaki tiko kina ena gauna oqo. Rawa ni vakadeitaki ira mada ga na itubutubu, baleta au vakabauta ni vuqa na itubutubu era na kauwai tiko. Luvequ, kevaka o sa qai qori, nanuma tiko na ivakasala ni ta ena mataka nikua. Kakua ni veimurimuri, kevaka iko sa raica ni sa cala tiko na ka e tiko i matamu, rawa ni o tukuna vei nomu qasenivuli se vei iratou na tabana ni ovisa, lako tani mai kina. Vakadeitaki ira mada na itubutubu ni de vinaka, qaqaco vinaka tu na nomuni veiqaravi se na nomudou veiqaravi ena vukudra na luveda ena veizone vakayacori tiko na gauna oqo, vaka kina na kena namaki ni qito levu ni Coke Games. Vinaka vakalevu, au kila na zone sa ra mai vakacavari tiko mai SS Vakara, au kila sa mai oti tale tiko beka ga o ratou na koronivuli mai Nausori ena siga beka ena noa. Tekivu tiko beka na zone ni Tailevu na siga nikua. Nikua kina mataka. Na vakacavari tiko ena siga ni mataka. Dina sara. Bera niu na qai vakasala tiko Atu, e tiko na kauwai. Vei keda na itubutubu, kevaka ra sa gole mai sarasara o ira na luveda, vakabibi tiko na zone, rawa ni ra qai vakasalataki tiko me ra qarauna na nodra itovo. Ia. Au vosa tiko qo baleta na noa. Ia. E laurai tiko e dua na koronivuli, se o ira beka na luveda era vodo tiko na basi. Ia. Era sa qai ladelade tiko beka me sa qai yavavala tiko na basi, sa qai biu tiko mai tuba na kuila, na nodra flag ni koronivuli, sa qai lako tiko na vakasosa. Na basi o koya e public transport, e? Ia. Kece, e wili kece vei keda. Keda kece eda rawa ni vodoka na basi. E sega ni motoka vakaitaukei. Me vaka na noda motoka ga koya tiko beka mai noda vale. Me ra dau vakasalataki tiko ga na luveda, me ra rokovi ira o ira tale ga era vakayagataka tiko na basi. So beka na qase era na dabe tiko loma ni basi, era na rere tiko. Sa tiko kina na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa. Ka me na dewa yani kina Coca-Cola Games, Atu, me vaka na nomuni taro, se na nomuni vinakata me dua na veivakadeitaki, na tabacakacaka ni ovisa, me yacova na gauna ena caka kina na Coca-Cola Games, sa levu sara tiko na bosebose ka yaco tiko. Ia. Ena veivanua keitou raica ena rawa ni na sigabote kina. Ia, dina sara. Eso o ira era tiko, era rawa ni ra lai via vakayagataki ira na luveda ena kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Kevaka eda veitokoni tiko, se da vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, se o iko e dua o dau taleitaka beka na vakarorogo ena gauna oqo, ena porokaramu vinaka oqo, au kila e dodonu me da vakadewataka yani ni dodonu me e tiko na noda ikauwai. Ia. Ka na tabacakacaka ni ovisa sa tu vakarau, se sa tuvana tu na ituvatuva me na laurai me kakua ni dua na kisi vata vaka daru veitalanoa tiko kina oqo, e yaco ena gauna ni Coke Games. Dina. Ni sa bera tiko na Coke Games. Ia. Na siga e rua oqo ni na caka tiko kina Tailevu Zone, sa tiko tale tiko ga kina na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa. Keitou sa Me ra kila tiko ya. Me ra kila tiko. Ia. Vei kemuni na luvei keimami, o ni na vakaitavitaki kemuni ena cici, se kemuni na gole mai na sara qito, mo ni qaqarauni tiko. Vei keda na itubutubu, Ia, da solia tiko na vakasala vinaka vei ira na luveda. Me da kakua ni na qai da mai sota, se ni na qai mai sota tale ga vata kei au ena siteseni ni ovisa e Totogo. Dina sara. E dua na ka au dau vakasalataka vei ira na luveda. Au sega ni via raica e dua na gone lailai na nona yabaki ni bula mai na 18 me keirau lai sota ena dua na siteseni ni ovisa. Sa tiko kina na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa. Ia. Kevaka eda rawa ni na veitauriligataka, se vei kemuni tale ga na dau vakayagataki ira na gone. Ia. Me ra veikauwayaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Ia. Keitou sa na via solia tiko ga yani e dua na ivakasala. Yalovinaka, kakua, se ka o iko o navuca tiko me iko mo na cakava, mo vakayagataki ira na gone, kakua ni o cakava. Baleta kevaka o na cakava, Ia. Sa tiko na lawa, ena rawa ni vauci iko na lawa. Sa koya sara tu ga na itukutuku vei keda ena siga levu nikua, e? Sa koya sara tu ga na itukutuku. Io, au vakabauta ni rawarawa matata mo ni na kauwai tiko kina na itubutubu, na itavi levu ni veitalanoa ni siga levu nikua, vei kemuni na itubutubu vata kei na dauniveisusu, e? Sa vakaraitaka tiko o Madam Emma ena siga levu nikua na veika e yaco ena siga nanoa, e tiko kina noda kauwai. So era lai beitaka na tabacakacaka ni ovisa, vei iratou na ovisa, me ratou raica na tikina ya. Ni ra sa dabe tu ena katuba leqa ni basi na gone. So na tolodra tu sara ga mai tuba. Vakacava ke yaco na vakacalaka, o cei na beitaki? So ra tukuna. Vakacava ke yaco na vakacalaka, o cei na beitaki? O qasenivuli, o itubutubu, Draiva. O draiva, se na tabana ni ovisa. Ia, na veika kece vei kemuni na wekada e tiko sara tu mada ga mai vale. E? O ira na qasenivuli era sega ni rawa ni ra tu na veivanua kece ga. Tabacakacaka ni ovisa, na veika sa yaco tiko na noda vanua na gauna oqo, era sa na gole yani me ra laki veiqaravi kina. Ia, na veika taucoko ya vei kemuni na wekada, vaka keirau sa veitalanoa kina vata kei Madam Emma ena siga levu nikua. Na vuli e vakararamataka na noda itovo ni rai, ka vakabibi na solia vei keda na yalomatua vei ira na luveda. Kevaka dua na gone yalomatua, eda na kila ni duatani na nona itovo, na nona ivosavosa, na nona ivakarau, na nona isulusulu, baleta ni tiko vua na yalomatua. Ia, sa keirau bolei kemuni na itubutubu kei na dua na veisusu ni waraki tiko na Coca-Cola Games, na ivakasala me qai tiko vei ira na luveda. Sa vo toka qo vei keda 2 na miniti, Madam Emma, ena siga levu nikua. Dua na itukutuku bibi o gadreva mo na vakadewataka vei ira na luveda, juvenile, vaka kina vei ira na itubutubu kei na dua na veisusu. Vinaka vakalevu, ena wase rua tiko ga na noqu vakasala se na veivakadeitaki vei ira na luveda, yalovinaka. Kevaka o sa kila tiko e dua na vuli se dua na vakaraitaki o dau kauta tiko vei koronivuli qo, koya na traffic light, e? Ia. Na the green, red and amber. Au dau lai vakaraitaka tiko vei ira, kevaka o sa via cakava e dua na ka, o basulawa, sa dodonu me na waqa mai vakaveitaratara vei iko na amber, na orange. Ia. E? Ka sa na tarava sara ga mai na red, stop. Oti ya green, vaka na dakuya, ka o lako laivi mai kina. Kakua ni torova yani. Ni o sa torova yani, ia o sa na basuka na lawa. Vei kemuni na luvei keimami ni veitomani tiko beka mai, se o ni na qai sarava, se vei keda na itubutubu, rairai yalovinaka meda raica tiko na noda itavi. Vei keda na gone, kevaka o basuka na lawa, e rawa ni vauci iko tale ga na lawa. Tiko na lawa e rawa ni ko na vauci kina ena vuku ni nomu na basuka na lawa. Vakauasivi tiko oqo ena kena, ena nomu vakayagataka se na nomu na vakayagataki ena veikauyaki ni waigaga ni veivakamatenitaki. Vei keda na itubutubu, sega wale ga ni vei, oqo vei au sara mada ga, vei tau ko e vo, keirau veiqaravi. Keda taucoko. Vei keda kece. Ia. Dau ni veisusu. Tiko kina na noda itavi, na itavi levu. Na itavi levu e tiko vei keda na itubutubu. O keda na itubutubu na qasenivuli taumada. Keda na itubutubu na qasenivuli taumada ni ka kece ga. Dina sara. Na tekivu na nona sa qai sucu mai dua na gone, me yacova na nona sa na lako tiko i vuli. Na itubutubu o koya na qasenivuli taumada. O koya e vakavulica na ka kece vua na gone. Dina sara. Me vosa, me kana, me lako vakacava ki na, kevaka sa mani via na gole vakalailai na gone. Ia. Na veika kece ya. Na veika kece ya. Na tubutubu o koya na qasenivuli taumada vei dua na gone. Kena ibalebale, ena qai lai muri o qasenivuli koya e vakadewataka na vuku. Se me kila, me rabailevu kina na nona vuli o koya na gone. Ia mai vale, e tiko sara ga kina na koronivuli, na koronivuli taumada ga mai vale. Kevaka eda rawa ni vaqaqacotaka ga vakalailai na noda itavi vakaitubutubu, au kila ena daumaka na noda na veitauriligataka. Ia. Na veika, na ka daru mai talanoataka tiko na siga levu nikua. Ena qai rawarawa kina na noda veitauriliga. Dina sara. Kevaka e sega ni vinaka tiko o ratou mai vale, ena oca wale ga o keitou na ovisa na lai soli vosa tiko se caka vuli mai koronivuli. Vakaiturusadonu lai caka vuli tiko qori mai Rakiraki, o koya e kena dau. Ia. Ena vakamacalataki ni vaigaga ni veivakamatenitaki. Kevaka e sega ni vinaka mai vale, se o keda vakataki keda i lomada, o koya e tiko e lomamu, me kevaka e sega ni dau ciqoma e so na vakasala, Ia. se so na vuli beka, ia na rawa ni, ena dredre toka beka na veisau ena tikina oya. Vinaka vakalevu sara turaga na marama, vakabauta sa mai tobo keda ko so na gauna, namaki tu beka na kena vakayagataka ni vakasigalevu ena sigalevu nikua, sa vo toka vei keda e 7 na miniti me 1 na kaloko. Na vakavinavinaka levu taumada ki na taba ni veiqaravi e rua ni matanitu, na Ministry of Finance vata kei na tabacakacaka ni bula, na Ministry of Health, era vuli veitokani ena noda vakariba malamala ena sigalevu nikua. Vinaka vakalevu sara. Ka vakabibi na noda vulagi, vakabauta ni keirau dreti koya koso ga mai vata kei marama Naisoro ena sigalevu nikua. Marama ni ovisa Emma Bolotolu ena vuku ni noda veitalanoa me baleti ira na luveda, dua na tikina bibi, ira na keda isosomi ena veisiga ni mataka, na veika dau yaco vei ira ena gauna ni leqa sa dau mai mositi keda. Ia, e dodonu meda na tarogi keda vakataki keda. Vakacava tiko na noqu itavi vei rau na luvequ, se vakacava tiko na noqu itavi vei iratou na gone? E vinaka tiko beka se sega? Kevaka sa levu tiko na gauna na nomu wasea vata kei ira tale na tani, na taudaku ena loma ni matavuvale, mo nanuma tiko Ira na luveda sa veisau, sega ni vakataki keda ena veiyabaki sa oti. Ira sa na vaqara eso na ka eda sega ni provide taka vei ira, me ra laki vaqara tale ki na dua na vanua. Dau yaco so na ka, sa da qai mai tu tale, isa luvequ vosoti au ena noqu malumalumu. So na veika vaya, me da dau veitalanoa vakamatavuvale, da veitalanoa vakaveitamani, vakaveitinani. Vei kemuni na gone yalewa, ni kabisi nana vakalevu. So na ka dredre ni lako curuma, ni tarogi na, vei kemuni na cauravou. So na ka ni lomatarotaro kina, ni tarogi ta. Ena vuku ni veitokani, ena vuku ni koronivuli taumada, mai vale vei tata vata kei nana. Tauvu, vinaka sara vakalevu ni tukutuku rogorogo vinaka na siga levu nikua. Daru vakabauta ni na solia tiko na bolebole vei ira na itubutubu ra vakarorogo tiko mai na siga levu nikua. Vinaka vakalevu, au nuitaka ni na sega ni kena imatai ni noqu na mai vakaitavi ena noqu siteseni. Wananavu, wananavu Tauvu. Wananavu Tauvu, vei kemuni na wekada, sa kauti ga na lewe ni noda noke ni veitokani ena siga levu nikua. Madam Emma Bolatolu, se turaga ni ovisa Emma Bolatolu. Qo Kurumudu, me yacova na noda gauna ka tarava. Marama ni ovisa. Marama ni ovisa. Marama ni ovisa Emma Bolatolu. Qo Kurumudu, ni kalougata, ni sa tei moce mada. Smile, happy time for my baby, love of a mother.